April nihnih thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thazaang kan petu le thawngpang ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. E tuzang le kan zohṭi dingmi hi tuchun ah linsa ngaimi Bualpeng khua pakhat a simi Vomkua ah a cangmi CNA ralkap nih Tarnu tarpa an tlaih hna i Victoria headquarter an kalpi hna or an hruai hna timi kong he pehtlai in ka chim cangmi chungah khan tlawmpal hrilhfiahnak ka van tuah ṭhan te lai. Cun Mizoram ah Chinmi pathum sinin rithaisii an tlaih timi thawngpang kan theih ṭhan. Chinmi pathum sinin Mizoram ah rithaisii an tlaih timi thawngpang ṭha kan theih. Thawngpang chia si lo thawngpang ṭha kan theih. Le mah kong he pehtlai in thil sining tanglei kan zoh te hna lai. Cun Karen nih Karen Karen nih ramkulh ramkulh khua panga chung kahdohnak ah sac ralkap thongli le zakhat leng an thi i jet fighter le helicopter an hrawh. Mipi ralkap nih timi kha thawngpang kan theih. Mipi ralkap nih jet fighter way ṭhual bak an hrawh i zeizat sat dah an hrawh timi kha tanglei kan zoh te hna lai. Cun Falam peng Zonglung khua le a pawngkam ah sac ralkap nih bomb a thlak i inn tam tuk a rawk timi thawngpang chia kan theih. Falam peng ah sac ralhrang nih bomb an thlak i inn tam tuk mipi inn le khua tam tuk a rawk timi thawngpang kan theih i thil sining kan zoh te hna lai. Cun KNLA ṭangṭi phu nih sac kaih sakhan pakhat an lak. Ralkap thimi ruak tam ngai an hmu i an char timi kha thawngpang kan ṭha kan theih i thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Cu ve bantukin Salin peng kahdohnak ah sac ralkap a thimi an tam i phone an lakmi zong a um timi kha thawngpang kan theih hoi. Thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Cun a donghnak bantuk kan van zoh te dingmi cu PDF Zoland nih mino an rawt hna i nuhrin covo an buarmi ngol dingin Zomi Community US nih cathanh an chuah. Le zeiruang dah an chuah? Zomi communication community community hi zei bantuk supporter dah an si timi kha ka van zoh te hna lai i ka chim tawn bantukin kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek rih lo ahcun thazaang kan pek ve ding kan sawm hna. Asi ahcun Bual peng i a cangmi thil kha kan van zoh hmasa hna lai i Bual peng a cangmi thil hi The Chinland Information i ka page zongah a tawinak in ka chim i ka thla bal cang. Le Bual peng Vom khua i nu le pa an tlaih hna an tlaih hna or motor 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 chung an ṭin hna i an kalpi hna timi thawngpang kha thawngpang dik a si maw ti ahcun thawngpang dik a si. Le thawngpang dik a simi lakah a si lomi thawngpang cu zeidah a si ti ahcun an kalpi hna i Victoria headquarter ah lei ah CNFA nih an hruai hna timi kha thawngpang kan theih. CNFA nih hruaimi a si lo. Nain Chinland Council ralkap a si vemi le Chinland Council he a pehtlaimi Chin ralkap a si vemi CDF tu nih an hruai hna i CDF nih ta anmah headquarter an hruai hna maw tiah cu hruai hlah khika dah an kalpi hna tikir i zung ah an kalpi hna timi kha thawngpang kan theih i an thlah ṭhan cang hna maw tiah cun an thlah ṭhan cang hna. Dam tein an inn le lo an khua an phan ṭhan cang. An fale pawl an zamter dih hna caah an fale pawl an rat cangka in an thlah ṭhan hna i nu le pa cu khua lei ah an um cang timi kha thawngpang fiang le thil dik kan theih khawmi a si. Cu, cu kong he pehtlai in CNA, CDFA timi kha online chungah buai le CDFA, CNA timi kha ka buai lo keimah nih cun a tlaitu kha ka chimmi hna a si. CC, CC chungtel an si an i khat, CNA an si ah CDF an si ah an i khat ko. Asinain a tlaitu minung, a tlaitu hriamtlai phu Online chungah media pakhat lai Michael uh, Michael Van Chin ti pawl nih an langhtermi le Laipa Kuzong ti pawl nih an langhtermi kha cu a dik lo. A tlaitu CDF lei an si i uh, CNA he cun pehtlaihnak an ngei ko. Asinain a va tlaitu kha CNA, CNF an si tiin online chung an langhtermi le uh, headquarter an kalpi hna timi kha cu thawngpang dik lo le a hman lomi a si timi kha tuzan lei ah The Chinland Information a tawinak in chim ka van duhmi le langhter ka duhmi a si. Atu lio ah kan ram nih mino a herh. kan mipi nih mino kan herh caah hi bantuk hi an kalpi mi a si timi zong kha van chim chih ka duh i mipi lei tu nih a ruahzia le theithiam khawhtu i zuam hna usih. Mipi tel loin mipi ralkap dothlennak an tuah kho lo bantuk i mipi zong ralkap tel loin dothlennak nan tuah kho ve lo. Zei si poah ah a herh cang an ti an kalpi mi si. Pakhat le pakhat tu theithiam hna usih law kan ṭangṭi lawngah kan dothlennak hi a maru kan khen lai i teinak kan hmu lai timi kha tawinak in van chim chih zong ka duhmi a si. Le a dang ah kan lut hna lai i Mizoram ah Chinmi pathum sinin Ruby singkul leng man rithaisi pawl an tlaih timi thawngpang kan theih. Rithaisi singkul leng man bak an tlaih. Le Chinmi sin an tlaihmi a si ko nain thawngpang ṭha ka ti. Zeiruang dah thawngpang ṭha ka ti? A ruang a tanglei kan zoh te hna lai. Le anmah ka lei thawngzam hna nih an langhter ning tein ka van rel lai i India Mizoram ramkulh Aizawl le Champhai pengkomh chungah Chinmi pathum sin in Ruby singkul lengman rithaisi bengrang pawl an tlaih kong Mizoram palek le tualchung thawngzamnak nih nihin April nihnih ah an thanh. Nizan April nikhat zanglei suimilam 4 le 4 le minute 50 hrawng ah khan Champhai pengkomh palek nih check gate an tuahmi hrial aa timtu motor pakhat cu an tlaih i chekhlatnak an tuah caah gram 64 a ritmi rithaisi bengrang pawl an tlaih tiah theih a si. Rithaisi pawl he aa tlai. An tlaihmi pa pakhat cu Kale, Kale khuapi Tahan sangmi a si i atu hi Hualngoram hmunram Khuamawi khua ah khuasami Kap Suang Kim a si. Atu hi rithaisi pawl he an tlaihmi Kap Suang Kim cu phungning tein dantatnak pek dingah taza an cawi cuahmah lio a si tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in March ni 31 ah khan Mizoram ramkulh Aizawl khuapi Zemabawk sang i a ummi thlacamnak tlang pawngah Chinram Tidim peng tualchung mi tlang Thang Lian Mung, Thang Lian Mung, Thang Lian Mung kum sawm kum 26 le Mang Lian Thang kum 23 cu gram 140 a ritmi rithaisi Tingkul lengman rithaisi bengrang he an tlaih hna tiah theih a si. Atu bantukin rithaisi pawl an tlaihmi hna pahnih cu pehzulh in dantatnak pek hna dingah chekhlatnak an tuah, an tuah hna lio a si i anmah he aa pehtlaimi pawl zong ṭuanvo ngeitu hna nih pehzulh in an hlathlai hna lio a si tiah Mizoram palek le tualchung thawngzam, thawngzam nih an langhtermi in kan theih. Le ka zong zeidah van langhter ti, ti ka duh ahcun Thawngpang ṭha tuk si. Hi tluk ah kan dawtu, an ram ah kan umtertu, khua kan saktertu, kan ram ah kan um ngam lo an ram ah kan umtertu Mizo kan unau, an ram le mipi sinah rithaisii phur riangmang i zuarhnawh kan timi hna le an nunnak hrawh kan timi hna hi vawlei dan he zong a kalmi si. Cun policy he zong a kalmi si i Pathian zong nih a duh lomi si. Minun a hrawh dingmi thil a phurtu an si. I an tlaih hna tikah kei cu thawngpang ṭha ka ti. Ka chim cang the Chinland information voi tam tuk. Hei bantuk tete ralring u, fimkhur u, hmailei ah nan caah a him lo, chikkhat te lawng nan tuah khawh lai i a rauh hlan ah tlaih nan si ko lai timi ka rak chim cang. Asinain zei the Chinland information bia zei a ral lomi pawl atu ah tlaih nan tong thluahmah. A tang rihmi zong ah hi bantuk a tuahmi cu an tlaih thluahmah te ko hna lai. Kan Chinram zong ah tlaihkhihnak kalpi thluahmah a si. Cun Mizoram zong tlaihkhihnak kalpi thluahmah a si i nan luat hlei la lo caah nan min a chiat hlan kan ti lai maw harnak nan ton hlan ah nan tuahmi thil in kal tak ung timi kha dawtnak he The Chinland Information nih sawm kan duhmi hna seh. Atu ta nan tlaihmi hna zeitin dah an tawlrel hna lai an tuah hna lai timi cu ka thei lo. Sau bik kum nga kum ruk cu thong an thlak hna lai i or zeitluk sau dah an thlak hna lai timi cu ka thei lo. Zei si paoh ah a kal cangmi si le atu i amah he a pehtlaimi zong an hlat cuahmah hna an tlaih te ko hna lai i kan luat la ti ruat hlah u. Kan an ram ah kan umtertu thah le nawn a timtu kanmah Chinmi chung nan ummi cu a pawi taktak ka ti. A pawi tuk ti hlei in cu chim ding ka thei lo. Chungkhar sahlaw khuami hna nih ka bia nan theih ahcun zei ka ti la nan khua cio ah hi bantuk thil tuah hmangmi an um ahcun a si khawh ahcun kan Chinram palek silole ralkap sinah ṭai hna u. Silole Mizo palek le ralkap Mizo ralkap sinah ṭan hna u. Tlaih hna seh timi kha tuzang le chimchih ka van duhmi si. Pawcawmnak caah si ko, a dik ko. Nain hramhram in mi nunnak la dingmi thilri thaisi pawl phur riangmang i an ram ah va zur le va kal cu ai dawh lomi si. A kan dawtu umnak hmunhma kan ngei lo lio ah umnak kan petu an si caah kan upat hna ding a si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A dang ka lut ṭhan hna lai. Karenni ramkulh kum nga chung kahdohnak ah sac ralkap 4100 leng an thi. Jet fighter le helicopter pali an hrawk timi kha thawngpang kan theih. Kan Chin, Chin ralkap Chin, Chin ralkap Chin hriamtlai tel chih in tlangcung hriamtlai hi an men bak lo. Helicopter kahnak le jet fighter kahnak zong ṭha tein kan ngei lo nain tlangcung hriamtlai hi Hinti pali ban hrawk khomi cu ruah ah an men bak lo ti cu a fiang. Le thil sining mipi nih nan fian deuhnak ding ah tanglei ka van zoh tawn hna lai i Karenni ramkulh le Kayin hmunram chung i March thla chung kahdohnak ah khan sac ralkap chungtel 27 an thi i kum nga renglo chung Karenni ramkulh kahdohnak ah sac ralkap chungtel 4100 leng an thi kong Progressive Karenni People Force KP PKPF nih nihin March nikhat ah an thanh. Nizan an thanhmi tuzan lei ka langhter. March nikhat in ni 31 tiang thlakhat chung lawngah thlakhat chung lawngah khan Karenni ramkulh dothlennak hram hriamtlai phu hna le sac ralkap karlak ah kahdohnak voi 20 le voi hnih tiang a chuak i sac ralkap chungtel 27 an thi pinah sac ralkap motor pakhat le meithal zun ruk tel in hriamnam zeimawzat zong tualchung hriamtlai phu hna nih an lak chih khawh tiah theih a si. Cu pinah March thla chung lawng ah khan sac ralkap nih nuhrin covo an buarmi ruangah Karenni ramkulh le Kayin hmunram ah tualchung mi pakua an nunnak liam i umnak inn cheukhat zong a rawk. Atu zong sac ralkap pawl nih cun Yananmin Operation tiin kahdohnak an tuah i Rupso Bawlakeh Phansawng ah pehzulh in rallam an sial ruangah kamhning karlak kahdohnak a chuak tiah Karenni Nationality Defense Force KNDF nih an thanh ve. Karenni ramkulh le Kayin hmunram chungah hin a liamcia kum 2021 kum February thla thawk in kum 2026 kum March thla dih tiang kum nga renglo chungah kamhning karlak kahdohnak voikhat voi voi thong kha le voi 50 voi thong kha le voi 1500 ka ti la cu voi 1500 ralkap leng leng a chuak i sac ralkap chungtel pali 4113 an thi. Cu pinah sac ralkap jet fighter le helicopter pali zong tualchung hriamtlai phu hna nih kan hrawh chih khawh. Kum nga renglong chung in sac ralkap nih nuhrin covo an burmi pawl ruangah tualchung mi 800 leng an nunnak a liam i umnak inn 3500 zong a rawk tiah Progressive Karenni People Force PKPF nih an thanhmi ahcun an langhter. Leka zong zeidah van chim ka duh ti ahcun kan rel cang bantukin tlangcung hriamtlai hi an men lo. Karenni ram chung lawng hmanh ah 4100 leng an thi. Kan Chin ram ah zeizah ko dah thi lai? Cun Kachin ram ah zeizah dah thi lai? Rakhine ram ah zeizah dah thi lai? Ralhrang thimi an tam bak cang ti cu a fiang. Le kan ral hi an sung tuk cang. Mipi kan lung a dong lo ahcun kan ral hin kan tai ko lai timi kha tuzang le van chim chin ka duhmi a si. Mah kong lawng si lo a tanglei zongah sac ralhrang a thimi le sakhan an lakmi pawl zong ka van langhter ṭhan te lai. A dang ka lut hna lai. Falam peng Zonglong khua le a pawngkam ah sac ralkap nih bomb an thlak i inn 10 leng a rawk timi thawngpang kan theih. Falam peng ah sac ralhrang nih bomb an thlak i inn 10 leng a rawk. Le Kalay thawng thawngzam cheukhat le Karong lei nih thawng an thanh ning khan mipi nih nan fian khawh deuhnak ding ca ka van langhter lai i Chinram Falam peng Zongkong khua le a pawngkam i a ummi Tlangthluan ah sac ralkap nih jet fighter i bomb pawl an thlak ruangah Zongkong khua tualchung mi hna umnak inn 14 a rawk kong CDF CDM sin in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim i a langhter. March ni 33 ah khan sac ralkap nih jet fighter in Zongkong khua ah voihnih le a pawngkam i a ummi tlangthluan ah voihnih tiin voili tiang bomb pawl a thlak ruangah minung nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo nain tualchung mi inn hna tualchung mi hna umnak inn 14 a rawk tiah CDF CDM sin in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. A luancia March ni 19 tiang Sahel ramṭhen Kale khuapi in Falam khuapi lei ah a voi thumnak kahdohnak bawm ding in rallam sialmi sac ralkap pawl cu Chinram cozah chungtel CDF CDMC nih bomb puahhnawh in an kah hna i sac ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai caah sac ralkap nih duhpaoh in cunglei kahdohnak an tuah i an tuah hi a si tiah kan theih. Falam khuapi panh i rallam sialmi sac ralkap thazaang thongkhat hrawng cu rallam hmunli ah an i ṭhen i Zongkong, Lungbang, Khuangli le Sumhrang khua ah tiin hmunli ah umhmun an khuar. Rallam sialmi sac ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih nifatin ti awk in an kham hna i an kah hna caah nihin tiang hmai an fong kho lo i an nor kho lo timi zong kha thawngpang kan theih chih. Le ka hin zei ruangah dah khua pakhat ah bomb a thlakmi kong The Chinland Information ah ka van langhter ti ahcun atutan khua dang ah Falam peng ah bomb a thlakmi kong he mipi nih a thlak timi lawng theih loin mah bomb a thlakmi nih hin zei fimnak dah kan cawnpiak, zei bantuk ralringnak dah ngeih kan herh i zei bantuk ralringnak dah kan pek timi kha ka van langhter duhmi a si. Falam peng ah kahdohnak fak, Falam peng lawng si lo i Chinram hmun kip ka kip ah sac ralhrang nih atu lio bomb a thlak. Nizan tini ah Palewa peng a thlak minung pasarih an thi. Minung paruk minung pali nih hliam an tuar. Mindat ah bomb a thlak inn le lo tam tuk ah rawk hliam tuar an tam. Le chim ka van duhmi cu Zack Fighter Wave 12 ti pawl zeitik ah dah kan Chinram ah a ra zuang te lai i bomb a kan thlak ti lai timi kan theih lo caah mipi kan i ralring a hau i kan fimkhur a hau. Pathian nih thluak za kan pek ko, Pathian cu kan i bochan ko. Nai a kan pekmi thluak hi activate kan tuah i kanmah nih kan hman a hau. Pathian nih cun minung nih kan herhmi ah zeipoah kan pek dih. Mah kan pek ciami kha kanmah nih a kawl zia le a hman zia le a zeipoah kha thiam a hau. Le Pathian Pathian ti ko i kan ralring lo kan daithlang tu ah khan cu kanmah palh zong a si tiin ka ruah i Pathian nih fimnak kan pek ko caah tuk khawhnak le i ven khawhnak le i ralring khawhnak cu kan ngei cio a herh tiah ka ruah. Le atutan thawngpang kan thanmi hna le nan theimi nih hin fim in chim hna sehlaw Laitlang ah ummi nan si ah Chinram ah ummi tampi mipi kan khua cu bom a thla bal lo, kan khua cungah cu a zuang peng ko a kan thla bal lo timi ruahnak ngei loin ni khatkhat cu a thlak khomi a si ve caah a thlak sual tikah a thlak zeitik ah dah thlak sual a thlak te lai timi kan theih lo caah ralring te le fimkhur te kan um a herh timi kha kan thinlung ah chia hna usih timi zong kha chim ka van duh. Hi bantuk thawng kan thanh hna ruangah hin mipi nan lungre nan lungre thei seh ka tinak si lo, nan thinphang seh ka tinak hna si lo. Fimkhur tein rum um hna sehlaw, daithlang hna hlah sehlaw, kan umnak hmun cio i kan Chinram mipi an him, Laitlang ah ummi kan mipi an him timi thawngthei hi kan ni caah a nuam cemmi si caah nan him khawhnak ding ah le thi lonak nan nan khua cio ah a um lonak ding caah The Chinland Information nih dawtnak he thawng kan thanmi hna le ka chimmi a si timi kha chim ka van duh. Atutan Falam peng ah bomb thlaknak in inn a rawkmi, inn hleili a rawkmi chungkhar hna ka bia nan ngaih sual ahcun The Chinland Information in nan, nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna tiin ka bia ka dongter. Thawng dang ah ka lut hna lai. KNL ṭangṭi phu nih sac ralhrang kaih sakhan pakhat an lak. Ralkap thimi ruak panga le hriamnam zeimawzat an lak chih timi thawngpang ṭha kan thei hoi. Thil sining mipi nih nan fian khawh deuhnak ding caah ka rong lei thawng pek ning in ka van zoh tuan hna lai. Bako ramṭhen Yoki Yoki peng chung i a ummi sac ralkap kaih sakhan pakhat cu Karen National Liberation Army KNLA hruaimi dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdohnak in an lak khawh i sac ralkap a thimi ruak panga le meithal zun ruk tel in hriamnam zeimawzat zong an lak chih khawh kong Central Karen National Union KNU nih nihin April ningkhat ah an thanh. April ningkhat ah an thanmi kha tuchun lawng ka van langhter. Nizan March ni 31 zanglei suimilam pahra le cheu hrawng ah khan Kyoki peng Thayakon khua le Changyi khua karlak i a ummi tlanglawng lam number 146 hleidawn ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak kaih sakhan pakhat cu KNLA Battalion pakua Battalion 9 company pathum hruainak in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh i an kah i tlamtling tein an lak khawh tiah theih a si. Kaih sakhan lak kahdohnak ah cun ralbawi officer pakhat tel in sac ralkap panga an thi i meithal zun nga le kuanfang 230 zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. Cu pinah sac ralkap pawl nih sakhan an sak an sakmi thlam pathum zong an hrawkpiak dih hna i ṭangṭi phu hna cu him tein hnu an pil kho ṭhan tiah Central Karen National Union KNU nih an thanmi ahcun an langhter chih. Le kan zeidah van langhter ka duh ti ahcun a cunglei ka van a cunglei zong thawngpang dang kan theih cang bantukin nifatin kan theihmi cu sac ralhrang sakhan lak a si. Sac ralhrang an thi, tlaih an si, an hriamnam chut timi lawngte kha si. Le hi bantuk thawngpang kan theih peng khawhnak ding caah le hi bantuk thawngpang a dih khawhnak ding ah kahdohnak a dih khawhnak ding ah cun kan tei a hau. Cu kan tei khawhnak ding ah cun atu lio Chinram ah mipi le ralkap kan i soisel cuahmah lio le kan i do cuahmah lio bantuk in hin thil hi cang ti hlah selaw zeitindah hmunkhat te ah Chin Revolution hi kan kalpi khawh lai i or Myanmar Revolution hi kan kalpi khawh lai i teinak kan hmuh khawh lai timi tu cuan hna usilaw ruat hna usilaw i theithiamnak he hmainawr kan nawr ahcun kan ral hin kan tei ko lai. Nifatin thawngpang kan theimi cu mipi ralkap umnak hmunhma sac ralhrang nih an lak timi thawngpang kan thei lo. Mipi ralkap cu vial an thi hriamnam ralhrang nih cu vial an chuh hna timi theih a um lo. Kan theih ciami thawngpang cu ralhrang an thi, sakhan an lak, hriamnam an chut hna, ral sac ralhrang an sung timi lawngte a si. Cucaah kan ral kan tei khawhnak ding ahcun kan lung a rual a hau i kan lung a rual lawngah atutan kan doh cuahmah mi kan ral hin kan tei lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Anyway, thawngpang ṭha kan theih timi in khan hin thawngpang cu kan dongter a dang lei ah kan lut ṭhan hna lai. Sling peng kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi. Phone le tangka zong PDF nih an lak chih timi thawngpang kan thei rih. Sac ralhrang an sunghnak lawngte kan thei ko hi mu. Thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai. Mewe ramṭhen Sling peng ah ngunkhuai tax ti maw khawl ding in a chawkmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih rabaw in an kah hna i sac ralkap le a kuttang palek pathum an thi pinah phone le tangka an kawl an khawlmi zeimawzat zong an lak chih khawh kong Dong Dongyin Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Nihin April nikhat nizan zinglei suimilam 7 le minute 50 hrawng ah Slim peng Linzing Circle palek sakhan i motor motorcycle pathum he ngunkhuai khawl ding in a chuakmi sac ralkap le a kuttang palek pawl cu Slim Kamphir Kanya Kabya lam lampi cung hmun pakhat ah tualchung hriamtlai phu dong Yan Guerrilla Guerrilla Force nih rabaw in an kah hna tiah theih a si. Kamhnih karlak kahdohnak ahcun sac ralkap kuttang palek pakhat hmunril ah a thi. Cun hliamhma a tuarmi sac ralkap pahnih zong Saleng khuapi sizung i a kalmi hna an kalpi hna lio ah lampi an thi chap. Cu pinah sac ralkap le an kuttang palek pawl sinin kutche bawm pahnih, phone pahnih, zal pakhat le hramhram i mizapi tangka ah an khawlmi hna Khe 500 leng zong kan lak chih khawh. Kahdohnak hi pehzulh in kan kalpi lai caah mizapi nih thawng kan than kan thanmi na kan zulpiaknak lai zong kan i nawl ko hna tiah Dongyin Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Le a cunglei ka van langhter cang bantuk in khan sac ralhrang hi sunghnak nih a den thluahmah hna i amah an thi an nunnak a liam timi lawngte kan theih. Mipi kan lawng rual ah kan tei hrimhrim ko lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. A donghnak chung ka lut hna lai. PDF Zoland nih mino an rawt hna i nuhrin covo an burmi ngol ding in Zomi Community US nih cathanh an chuah hna i statement an chuah. Le statement an chuahmi le cathanh an chuahmi kan zoh hnu ah Zomi community hi zei phu dah an si, zei supporter dah an si timi kan zoh rih hna lai. Chinram Tidim peng chungah hrambunh in paoh dothlennak ah a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood chungtel ZFU PDF Zoland nih Zongam hmunram chung i a ummi kum 18 chung mino vialte a tlawm bik kum thum chung ralkap ṭuan dih ding in an thanh hnu ah hramhram in mino an rawtmi hna le nuhrin covo an buarmi vialte cu atu bantuk ah ngol colh ding in American Oklahoma ramkulh ah hrambunhmi Zomi Community US nih March ni 31 ah cathanh an chuah. An chuahmi kha tu lawng kan langhter kho. America Oklahoma ramkulh ah hrambunhmi Zomi Community US, US cu atu i Zongam hmunram chung ummi mino vialte ralkap ṭuan dih ding in nawl an chuahmi kong ah kan lungre a thei i kan thin zong a phang ngai. Zomi phun hna nih nan i pekchanhnak le harnak nan tuarmi vialte cungah hin upatnak kan i pek ko hna. Asinain Zongam le Zomi phun hna ca i rianṭuannak ah hin minung pakhat nih a duhnak a limhang le pumpak biachahnak cu upat piak ding a si tiin kan zum hin kan dirpimi a si. Miphun le ram ca i rian kan ṭuan tikah minung limhang zong zalong tein duhthim khawhnak kong le pumpak cio i an covo kong ah hin fimkhur tein kan ṭuan a herh tiin hriamtlai phu dihlak forhfial le nawl kan i duh hna. Biapi in ralkap tlakter ding ah hramhram in rawt, tlaihkhih le nuhrin covo buarnak vialte hi atu bak ah nan ngol colh naklai kan i forhfial fawn hna tiah Zomi Community US nih an langhter. A ṭhangcho cuahmah i a lung a rualmi Zomi miphun hna an hmailei ca rian kan ṭuannak ah hin thazaang hmang in hramhram cawlcanghnak he si loin pakhat le pakhat kan i zumnak, kan ṭuanṭinak, kan i fumtonnak le pumpak pakhat cio i kan i nawlnak upat piak hi a biapi tuk hringhran. A dikmi covo hi biapi ah chia in zei bantuk rian nan ṭuan hmanh ah mizapi zawnruahnak nih a hrinmi funtonak he nan ṭuan lawngah caan saupi tiang nan thazaang a ṭhawng ko lai tiah Zomi Community US nih an thanhmi a langhter. PDF Zoland nih Zongam hmunram chung i a ummi mino vialte a tlawm bik kum thum chung ralkap ṭuan dih ding in March 24 i an thanh hnu ah Laitui khuami 12, Mualzual khuami pathum, Dimpi khuami pakua le Buan khuami 29 tel in mino tam ngai an rawt cang hna. Cu pinah a luancia February ni nga zong ah khan Tidim peng chung i bank an cinnak hmun pawl cu PDF Zoland nih an luhhnawh i rianṭuanmi minung 200 leng an tlaih hna. An tlaihmi hna minung 200 leng cu mizapi ralkap ṭuanter ding ah training kan pek hna lai tiah ZFU PDF Zoland nih February ni riat ah an rak thanh. Le alright, nan theih dih cang ko e. Atu hi Zoland Zoland hin na ṭan maw tiah cu ṭan si lo. Zoland hi Chin Brotherhood chungtel an si. Chin Brotherhood chungtel an si ruangah fuatnak um lo. Asinain tutan an cawlcang ning hi ka zoh tikah an palh lo. An palhnak pakhat cu kum 13 le kum 14 mino an tlaihmi cu an palh. Asinain atu cu CC an si CB an si ah mino thazaang ṭhawnter ding, ralkap thazaang ṭhawnter ding in mino an tlaih cio hna. Le zei ruang dah Zomi USA a ummi Zomi community nih statement le cathanh an umnak hmun an chuan hna ti ahcun Zomi atu Zomi nih an tlaihnak hmunhma hi PDF Zoland supporter an si lo. Zei supporter le zei zei phu dan dirkam ti ahcun ZRA a dirkamtu an si i ZRA phu an si timi kha tuzan le ah van langhter le phuan ka duhmi a si. ZRA nih tlai hna sehlaw an holh la lo. ZRA nih ZRA nih mino ralkap a zammi pawl zong tu an tlaih thluahmah hna i an zam an dawi thluahmah hna. Cu ve bantukin zei kan ti la mino zong ralkap tlak ding ZRA nih an au hna an tlaih thluahmah ko hna cu. ZRA nih an tuahsernak vialte cu atu ah an khu dih i an langhter lo. Asinain PDF Zoland nih an tuahmi thil tu kha atu ah online chungah mipi theih ding statement an chuan hoi an langhtermi kha si timi kha tuzang le The Chinland Information nih chim le phuan ka van duhmi si. Zoland ka ṭan hlei ca si lo, ZRA ka fuat hlei ca si lo. Kap Tidim peng chungah hriamtlai phu phu thum an um i CDF, CDF, CDM, Sin, PDF Zoland, ZRA an si. PDA Tidim phu li an um. Phu li chungah tu PDA Tidim hmunhma ah tlaikhin an kalpi ko nain cathanh chuah um lo. CDM Sin zong cathanh chuah um lo. ZRA nih an tlaihmi hna zong cathanh chuah um lo. PDF Zoland nih an tuah cangka tein hi bantuk cathanh an chuahmi cu PDF Zoland ralkap thazaang a ṭhawng sual lai ti an phang. ZRA an tlawm tuk sual lai ti an phan caah hi bantuk an chuahmi si timi kha fianter ka van duhmi si. A si ah teh timi kha um rih. Kan hnu kum ah ZRA nih Tongzang peng i aw Tidim peng i inn le lo mipi inn le lo an khangh. Mipi inn le lo an khangmi he pehtlai in mipi zong umnak inn le lo an ngei lo. Cu kong he pehtlai in atu hi Zomi community ti US a ummi nih cathanh an chuahmi le statement an chuahmi um maw? ZRA soiselnak le dodalnak pakhat tel um maw? Um hlah. A si ah te ziam ah min an mipi umnak hmunhma le khua hmanh an khang ko ah zei ruangah dah Zoland nih ralkap ram caah Tidim le Tidim peng federal an hmuh khawhnak ding ca le zalawnnak hmuh khawhnak ding ca an tuahmi thil ah an dodal timi kha ruah awk um. Cucu kan ruah awk a ummi chungah a phi cu ZRA an ṭan ca le ZRA supporter an si. Laitui khi cu nai zong ah ka kalnak ka kalnak lei si. Le mah Laitui ah khin ZRA supporter lawng um. Atu hi Zoland nih mino an tlaihnak hna hmun hi ZRA supporter an si. Le hin kawi pehtlai in ZRA le Zoland zong hin zeitik ah dah buainak chuah te lai timi hong an kan thei lo. Anmah karlak zong buainak chuak khomi si. Le ZRA nih Zoland he an ti ngam te la maw timi cu ka thei lo. Le an ti ngam si le amah le amah zong an buai te ko la. ZRA cu Min Aung Hlaing he a ṭangṭimi an si. SAC ralhrang an si ve. SAC ralhrang phuisawṭhi an si. Le Chin mipi sinah tuzaan ah a tawinak in van chim ka duhmi cu atutan USA a umi. Zomi community nih statement an chuahmi hi Zoland dohdalnak a si. PDF Zoland supporter an si lo, a ṭantu an si lo caah ZRA ṭantu le supporter an si caah cathanh an chuahmi si timi kha tuzan le chim ka van duhmi si. Tuzan le kan ruah khawm cing vial siseh law.